ngakhaletu a Jesse Kabwera amene amayankhula chipani cha Malawi Congress Party akubwera ndithu komanso ayankhula zinthu zoduka mitu maka kunena zona kuti ku State House akuti anakusiya kuli bwinobwino koma zikuoneka ndithu kuti kuli maumboni ochuluka kwambiri kuti kumeneko ndithu kunaonongedwa ogwira ntchito kumeneko anaononga ndithu nyumba zimene amakhala kumeneko kuphatikizaponso akuti zipinda zina za nyumba ndithu ya mtsogoleri wa dziko. Tatene timvere zimene anayankhula atolankhani amene apita kukajambula kumene kuchitira umboni maka kunena zona kuti kumeneko ndithu kunaonongedwa. Kafe tikulandire madzulo ano mu Times Talk timafuna mwina poyambirira penipeni utatipasa chithunzithunzi kunena kuti mtafika kumeneko mdaona kuzotani. Takatukuona zithunzi zikuenda masambanje zokuti kuseta kusikuli bwino nyumba inatifumu kwakuti sikuli bwino ndiye tinapempha kuti tikachite confirm tokha zimene anthu amakamba maka masambanjezo ndiye anatifotokozera akuluakulu amene ayamba kale kugwirako ntchito kumeneko kuti kumalo kuti sikuli bwino koma tinapempha kuti ngatilole kuti mpaka tipite ndi kamera yathu kuti tikathe kujambula zonsezo ndikuzionera tokha kuti titsimikize ndi zomwe anthu akhala kukamba m'masocial media. Ndiye anatilola tinapitako ndithu dzulo kumene kucha kumasana takhalako ndithu nthawi yayitali kuchoka mwina mapasti 1 timatulukako cha mapasti 5 to 6 chifukwa panali malo ambiri ochuluka amene tinayendera enawo tinachita kuti mwina basi tsiku lina panali malo ambiri amene ndithu amafunika kuti kuonedwa. Ndiye mwina ndiyambe ndikufotokoza ndi zomwe tinaona titalowa kumeneko ndoti nyumba zomwe kumakhala anthu ogwira ntchito ku State House ma-staff houses kuti tinapeza bwanji. Kumeneko tinapeza ndithu chifukwa nyumba zimenezi mwina ena amene amakudziwa ku State House ndi zomwe ukalowa pa chipata cholowa ku State House ukamadutsa mutala muja kuti kupita ku main house nyumba zimenezo zili mphepete ndithu mwansewu. Ndiye nyumba zimenezo tinapeza ndithu kuti zikuli zinyalala zomwe zayandikira ndithu kunsewu zinyalala mwina zithunzi zake zina anthu anaziona zomwe zinajambula kunali ndithu kuti kuli zinyalala. Titafika ku nyumba zimenezo zomwe zili mphepete mwansewu tinapeza kuti nyumba zambiri ndizoonongeka. China mwa zinthu zomwe tinaona ndizoti ma-aircon ndoti kuti pamatha kungooneka kuti apo panali aircon chifukwa pasala zotsalira koma ma-aircon ena analoti akakanula ndithu kuti mpaka nena ali pansi enawo panalibepo koma pamaoneka ndithu kuti apa panali aircon yachita kukakanulidwapo ena analoti ali pansi pamangooneka nthambo zake timapayipi pansi. Kulonso nyumba zina tinapeza kuti nyumba zina mwina zokongoletsera zija timati mashandeliers zokongoletsera zija zinali zoti zina zototsedwa zina tinazive zoti zili pansi kuti ngati mukuona kwathu tidero kuti ngati munthu amachita kuononga ndithu mwadala zina tinazipeza ndithu kuti zophwanyika kuti zili pansi zasweka. China ndithu tinazipeza zoti changoyikira pasinki matapu masinki sinanga nyumbamo makhala anthu ndiye ndi chikhulupiriro chathu kuti matapu ndithu masinki mmene anthu amagwiritsa ntchito koma tinapeza kuti matapu mulibemo. Tinapezanso ndithu kuti mababu ena amene osati mababu ena amene timakhala nawo nyumba zathuzi ayi kuti mwina wina atha kuchotsa kuti ndikagwiritsa ntchito ku nyumba kwanga kwina koma mababu ena amene ndithu amakhala sophisticated ones ati tinapeza kuti ndiochotsa pamachitanso kuoneka kuti pachotsedwa kumene ndithu mababu amenewo. Tinaonanso kuti nyumbazo ngati nyumba zina za staff kumeneko ndikoti kunali kuti kwachotsedwa carpet kuitika kuyika kanula carpet icha kwangu kunangotsala ndithu kuti zomwe amayamba kuyalira pansi asanale carpet yeneni pamwamba pacho. Ndiye ndizinaso zomwe tinaona kumene kuti tinaonanso ndithu kuti ma-light stand amene amakhala panja owunikira panja ena analota azulidwa ena analota angogwa ali komweko koma ma-light stand ndizoti panali kuti palibepo koma pamaoneka kuti apa panadutsanso ndithu ndodo kuti panali ma-light. Chinanso chomwe tinaona ndichoti nyumba zimene zija zili mphepete mwansewu zija zambiri almost all the houses zilibe mamita amadzi. Momwe zimaonekera ndizoti mamita amadzi onso ndithu achidwa vandalize kumaoneka ndithu kuti zachotsedwa ndipo madzi amatayika
ndiye kunalibe ndithu mamita matapu apanja oti ena azulidwa zimenezo timadziwa kuti apa pazulidwa tapu chifukwa choti madzi amatayika ndithu from pansipo. Komanso kunalinso kuti kwatsidwa kuti kosasamalika nyumbazo mwina titha kunenanso kuti sizimasamalika mwina mwachidule. Mawindo nyumba zina zomwe tinakayendera ku layini amene amakudziwa ku State House kuma layini kutsogolo kuja tikalowa nkati kukhota njira ina yake kumene konso tinakapeza kuti nyumba zina zomwe pakadali pano zasamukidwa anthu amene amakhalamo achokamo koma nyumbazo zinali zoti zaswedwa mawindo. Nyumba ina tinachita kupeza ndithu kuti ngati munthu amagenda ndiye munali miyala nyumbamo pa sitting room ndi magalasi oti asweka kuchoka ku mawindo scattered all over the place. Kuchoka pamenepo ndifotokozeso za zomwe tinapeza titalowa mkati kumene kono ndiye kumene nokuli ku nyumba ya chifumu kono kumeneko titafika tinapeza kuti environment sili bwino ngati momwe timayidziwira ndi kale. Kunali kuti kapinga ndokupsa ndithu zikuonesa kuti wakhala osathiridwa kwa masiku angapo chifukwa ndokupsa kwambiri. Mwinaso anthu ena amene akufuna kuti tikaone atapita panopa akaona ndithu zomwe ndikufotokozazi. Kapinga tinaona kuti ndokupsa kunali zinyalala kwambiri. Geti ina yolowera ku mamalo ena kumeneko panali zinyalala ndithu ngati mulu wa trash zoti ngati zinachita kuyikidwapo. Kunaliso zinyalalaso komweko surrounding komweko ku State House kumeneko kufupi ndi ku nyumba ya chifumu yeniyeniyo kunaliso zinyalala zambiri pamene pamachitika pelete paja. Panopa munthu kupaona ndiposiyana ndi momwe timapadziwira kale. Tinapeza kuti pali ndowe sindikudziwa kuti zakhala bwanji kuti ndowezo ndi za ng'ombe kandi zatani koma pali ndowe ndithu pamenepo zimene zonso ndithu kameramani wathu anajambula. Pali ndowe ndipoyipa kwambiri. Panaliso mapaipi kandi amadzi mwina amagwiritsidwa ntchito kumathirira kapingayo koma mapaipi amene analiso kuti oduladula saliso mcondition yabwino. Tikapita kutsetsereka pamalo ena kumenenso kunali garden yabwino komwe nthawi zina kumachitikaso ma press conferences kumeneko nthawi yambuyo momwe kumachitika ma press conference aku State House weekly. Tikafikanso kumeneko kunaliso koyipa kunali zinyalala kumabhigiri basi kuti masangotayidwa ndowe kumeneko konso kandi za ng'ombe ndanena kaloti we are not sure kuti ndi zachani. Kubwereranso nkhani ya kuma staff houses panali mapictures ena ake amene amatrenda mbuyo mukunena kuti ayena mwina achitirako chimbudzi ndikulemba mmakoma ku State House. Tinakafika konse kumene kuti tichite confirm kuti kodi zimenezo ndizoona ndiye tinakapeza kuti momwe mwalembedwa sindinganene pano kuti analembera chani kwenikweni chifukwa mwalembedwa ndithu koma ndi zinthu sindikudziwa kuti ndizitani sindinganene pano kuti ndi chimbudzi kapena chakuti koma mwalembedwa ndithu momwe zimaonekera ndithu pa zithunzi zija. Mwalembedwa mmenemo ndi nyumba momwe mumagona kugwira ntchito amastaff amene amakhala kumeneko ma servants quarters ndiye kumeneko konso ndithu kwalembedwa ndi zinthu mmakomamo. Koma ndinene pano kuti mmene muja momwe akona anthu muja sizoti ndi nyumba mwa mastaff koma ndi ma quarters omwe mumakhala ogwira ntchito amastaff amene ali kumeneko. Nyumba zonsezi zimene ndafotokoza tinapeza kuti anthu asamukamo kale koma zili mu condition yoti siyabwino. Komanso kukamba nkhani ya ku main State House kumeneko kumene tinayendera kuti tinapeza kuti zipinda zina kumeneko ndizosamalika. Zipinda zina zomwe tinamvetsedwa kuti mwina kumatha kukhala kuti kwabwera alendo ena kuti siota akumana ndi president nthawi yomweyo kuti akufunika akakhale wedding lodge akuti ena amakhala kuti mwina abwera aliko kanthawi ndithu yayitali kumalo kuja ati amatha kuwauza kuti mutha kukakhala kumakacheza kayo kumukudikira. Tinapesikako kumeneko koma momwe kumaonekera ndithu chipinda chimenecho mwinaso anthu ena aona video ina ake. Video imeneyoyo ndiyomwenso tinajambula ifeyo. Momwe kumaonekera kumeneko sikuliso bwino kukuoneka kuti kwakhala ndithu wosasamalidwa kwa nthawi yayitali. Kumaoneka ndithu kuti kuli ngati mikodzo chimbudzi sindikudziwa kuti ndi nyama zomwe zinaonongerako kapena kuti bwanji koma kumalo kumenekonso sikumaoneka bwino. Ndipo kumalo kumeneko mwina ena ngati akufuna kuti atsimikize patapezeka mwayi kuti anthu angopita kokha akaone atha kutsimikizanso kuti malo amenewo
ochezera amene sioti amathamalidwa ndoti akhala ndithu ali in that state for some time momwe kumaonekeramo. Tinapemphaso kuti tijambule nawo mkati mwenimweni anatikaniza ndithu kuti tijambule mkati mmenemu koma nkhani imene anatifotokozera malo ena amene tinayendera kunyumba kumeneko anatiuza kuti apa panali makatani apa sitinapeze apa panali zoyala m'matebulo sitinazipeze. Anatifotokozeranso kuti apa panali TV apa pamaonekaso ndithu pakhoma kuti panali TV ngati yazulidwa. Anatifotokozeranso kuti apa panali TV sitinayipeze apa panali aircon sitinayipeze koma chifukwa choti mmenemo ndi nyumba mwenimweni anatikaniza ndithu kujambulamo chifukwa cha nkhani ya zachitetezo. Ndiye mwina kungofotokozapo mwachidule ndithu taona zinthu zambiri kumeneko koma malinga ndi nthawi nditha kufotokoza mwachoncho ndithu in summary. Ndipo ndimaona ena akulankhula ngati kuchipani ku MCP kunena kuti zimenezo sizoona mwina zimenezo zikutengedwa kwina ndi kwina. Pali mapictures ena ndithu amene ndaona amene sakupereka chithunzithunzi chenicheni cha momwe ku State House kulili. Koma zomwe tinakapeza ife ndithu zimenezi ziti mwemwe mangazi ndizoona ndi momwe ndithu ku State House kulili. Ndipo sindinapite ndekha kumeneko ndinapitanso ndi kameramani wathu Emmanuel Mpogore amene anakajambula ndithu zonse zomwe taona kumeneko ndi zinthu zonse zomwe taona kuti si momwe State House imakhalira mbuyo ndi zomwe tinaona ndithu chimwene. Mmene ukufotokozeramo kumene kwaonongedwa kwambiri ndi kuma staff houses ku nyumba yeniyeni ya chifumuyo kumene kumakhala mtsogoleri kunde kuti ndipodikirira alendopa ndi kumene muonena kuti kumaoneka kuti panali kanema achosapoko basi. Yes, kumene kwaonongeka kwambiri titha kunena kuti ndi kuma staff houses. Koma tikakamba nkhani ya kunyumba kwenikweniko ndiye nkhani yake ndiyokhudza zinthu zimene tauzidwa ngati zamakatanizo saluza amatebulo zomwe anatiuza anthu akumeneko kuti zimakhala pamenepo koma palibepo. Kwambiri so kumene house komwe kwaonongeka ndi momwe environment ilili. Nkhani ina imene ndakamba kale yawo koma lena kuti wofikira alendo ndi amene usali bwino. Tizotiso pano pa munthu ngakhaleko ndikumati kumachezerako oloti akhala kuti tingoti kufotokoza kwake ndinene kuti pa upresident malo sakuyenera kuoneka choncho kuti ngati malo amene ali kunyumba yachifumu sakuyenera kuoneka choncho. Komanso ndinayiwalanso kufotokoza pali kwina kwaze kulima palm trees kumene koko amene akudziwanso bwinobwino ku State House ndi malo otioneka bwino kwambiri muzithunzi amatuluka bwino kwambiri. Koma tinapeza kuti mitengo ina kumeneko ayisadzasadza sikukuonekanso bwino. Kumenekonso ndi mkati mwenimweni kufupi kwenikweni ndi nyumba yachifumu sikukuoneka bwino asadzasadza mitengo ina imenenso tinayendera ndiyoti tinapeza kuti adulidwa ina anthu ati anapeza akuyika mitolo ya nkhuni atayisadzasadza ati anachita kualetsa. Tinazipezanso ndithu zimenezo kumeneko azisiya amanena kuti sanalole kuti atenge komanso anazisiya komweko kuti zikhale ngati umboni. Ndiye tinazipeza ndithu zimenezo mitengo ina yomwe inadulidwa yoti anayika anthu mitolo koma ili kumeneko ndithu yangokhala. Komanso ndithu pamenepo pamene ndikufotokoza apa sipakuoneka bwino ngati momwe timapadzira kale chifukwa choti mitengo ina ayisadzasadza ndithu. Komanso pamenepo pakapinga pamenepo pabwalo limene pamachitikira perete anthu amene akupadzira pamene pamachitikira perete sipakuoneka bwino. Ndipo ili pali zinyalala pali ndowe chimwe pamukhalira ndimomwe tikupezerako. Ndiponso njira zina zimene zikuchita lead to the main house kunalinso zinyalala mapero otophwanyika mabotolo zoti zinatayidwa ndithu mmenemo. Koma kukamba za mkati mwenimweni nkhani inangokhala yonena kuti apa panali chakuti chazulidwapo apa panali chakuti chazulidwapo. Komanso kuti mkatimo kuti ndimochita kusamalika kwenikweni sitingatero. Komabe sizoti tingafananizire ndi momwe kulili kunja mkati mokobolako ndithu timosamalika kwenikweni koma sitingafananizire ndi momwe kukuonekera kunja kwa nyumba imeneyi. Okay, mmene mukufotokoza kwako unafika pena nkumanena kuti anawapeza akulongeza nkhuni ndi kuwauza kuti zisiyeni pomwepo. Amene wachita zimenezi ndi ndani? Anapezedwa akulongeza nkhuniyo ndi ndani? Malinga ndi amene tinapeza kumeneko amene akulondera malowa
chifukwa pakadali pano kumeneko kukwachita ndithu anthu ambiri asamuka simomwe mumapitira ku State House momwe kumaonekera kuti anthu akuyendayenda apa pikipiki tokugwira ntchito akwachita nde malinga ndi anthu amene tinapeza kumeneko amene akulondera malo adatifotokozera kuti anthu ena mastafu amene amakhala nyumba zimenezo ndi amene anadula mitengo ina ndikumasadza nkhuni ndithu ndi anatifotokozera kuti ndi amene anapeza akugajira nkhunizo atazika m'matumba ndi analetsa kuti nkhuni zimenezi musatuluke nazo zisiyeni nde zina mwa nkhuni zomwe tinazipeza zoti zamangidwa mitolo zina zili m'masaka ndi nkhuni zimene anatifotokozera kuti anapeza anthu akupakira kuti anyamule ndi analetsa kuti azisiye. So awa amagwira ntchito komweko malingana ndi zomwe tinawuzidwa ndithu akuti anthu amene anadula mitengo imene ndoti amagwira ntchito komweko komanso amakhala komweko kumalaini. Pali mwayionena kuti chifukwa choti iyi ndi nthawi yopasirana nde pakhonza kutheka kuti mwina chitetezo chachepa ndi anthu ena am'mudzi chabe mizi yozungulira anakhala ndi mpata wolowa mkatimo ndi ukafika mwina ndi kupanga zimenezi. Umboni umene chimwemwe utha kundivuta nkani mu nkhani yathu tangofotokoza kuti zomwe ife taona sitinanene kuti kodi wapanga zimenezo ndi ndani kapena angakhala wapanga zimenezo ndi ndani. Nkhani imene mpaka ine ndinalemba ndi zomwe ndaona nditapita kumeneko koma kuti wapanga ndi ndani I think inayo ikhala no ntchito chifukwa ndinafunsanso amene asankhidwa kumene kukhala chief of staff ku State House kuti kodi zimenezi wapanga ndani zinachitika bwanji pa handovers panonso analowe mofesi sakudziwa bwinobwino zina zomwe zachitika akufuna ambe kumene kuchita ma-assessment kuti aone kuti kodi paonongedwa kufunika kukonzedwa ndipati ndi zina zotero ndiye napa nkhani yonena kuti kodi wapanga zimenezi ndi ndani even festo yathu sinafotokoze kuti wapanga zimenezi ndi ndani koma tikupereka chithunzithunzi chamomwe pakumaloko kukuonekera posiyanitsa ndi pomwe kumaonekera nthawi yambuyo. Chabwino aiti kuthokoze kwambiri Kathe Maulidi poti unikira mudapita kumeneko nyumba ya chifumu Kamuzu Palace ku Lilongwe tathokoza kwambiri. Chabwino tamva pamenepo mmene akuyankhulira kunena zoti kumeneko ndithu kusiku ndi bwino zambiri zaonongedwa mamita chani manyumba kupakidwa zakutoileti kuphatizaponso ndithu nyumba ya mtsogoleri wa dziko kumeneko ndekuti aononga ndi amene ndithu akumabwera a Jessica bwera kumazayankhula zinthu zawo zoduka mutu kunena zonali kuti kumeneko anakusiya kuli bwinobwino ndengati anakusiya kuli bwinobwino amene waononga ndi ndani. Anthu akamati mtima wanyauja ndi umenewo umene ndithu akuonesa amene wa Jessica bwera chifukwa amene azoti kuvomereza kuti zinthu zinalakwika ndekuti akuyenera ndithu papezeke njira makayonena kuti anthu amene apanga zimenezo alandire zilango kapena yayi ndithu apange njira yonoti anthu amenewo abweze akonze zimene aononga kumeneko chifukwa kungwasiya anthu amenewa ndekuti anthu ena akenso ndoti azachitaso zinthu ngati zimenezi ndi mmene akupangira defend amene a Jessica bwera zikufunika ndithu kuti kumeneko akapanga assess damage imene achita kumeneko amenewa ndithu alandire zilango kuphatikizapo anthu amene akwayikira kumbuyowa kuyambira ndikuti mtsogoleri wawo amene ndithu ndi Lazarus Chakwera chifukwa analakanika kupanga control anthu awo kuphatikizaponso ndithu amene wawa amene tikuti achina Jessica bwera ndi kagulu kawo anthu amene ndithu akuyenera kuti alipire kumeneko maintenance ya kumeneko zisatuluke mthumba mwa Malawi isakhale misonkho ya Malawi koma anthu amene aononga kumenekoko alipire ndithu zimenezo maintenance imeneyo alipire ndiwo. Zinthu ngati zimenezo zikachitika ndekuti nokukhala ndithu sanity next time ndoti anthu sazapanganso zinthu zopusa ngati zimenezo chifukwa zazindikira kuti nozoti tikapanga zinthu zopusa ndekuti kumapito kwake ndithu kumakhala chilango koma kunena zona ndithu potengera ndi mbiri ya dziko la Malawi zinthu ngati zimene sizinachitikepo ndikale lonse ngakhale ndithu kumene kunali chipani cha Malawi Congress Party maka ulamuliro wa Dr. Hastings Kamuzu Banda pamene panali transition ndi Dr. Bakili Muzi kunalibe nkhani ngati zimenezi komano ndi zodabwisa kwambiri maka ndi utsogoleri umene wa Lazarus Chakwera zikuoneka ndithu kuti analekerera kwambiri kuti zinthu ngati zimenezi zichitika ndi chifukwa ndithu utsogoleri wawo unaoneka ndithu unali wolephera chifukwa cholekerera ngati zinthu ngati zimenezi. Mwini maganizo pamene tikunazona kuti a Jessica bwera akubwera atukumaza lubwalubwa zinthu zopanda moto ngatizo maka pamene ndithu pabwera umboni onena kuti kumene ku State House kwaonongedwa ndithu
ngati maganizo amene alipo mutatifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutifika mosavuta.